ya mirongo ibiri gatano na kabiri Duke Ombagi oyorarire gutenena obugavana amuchiro omugavana gwe county ya Nyamira Moses Nyaribo asikeria akomomochia gutatenena na Daktari Fred Matiang'i kaukwana asomoyega gwa matanga yokubayenia abantu bane abo basiria obugimase nyumba y'obwachino ase skuru yenchiche nigakere Kiombagi atebiru n'abarayi bagusi babe magega ya Daktari Fred Matiang'i. Umugabano yoga igansobo ene ngaki yakabere agotororota maguru matanga indagete modeviga Nyaribo you will run but 2027 you must go home. This is a lot of incompetence. Ekero mondo gwe county ya Boja atama itunone ya okora omanya kona chabantu baitenjere kamne. It's so sad. Igo tinta ye dio kora siasa nyingega. Esengenjo muma esengu tore etimweri ya Fred Okengo Matiang'i. Goiga. Bigangwane egente kemogerie kwenda media. I want to tell one Rigiji, you must respect Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i will run for president. If also you want to run, we will meet you there 2027. So you cannot come here to intimidate us. We want to tell you